Kino Mówi, witam, Jakub Duszyński. Za chwilę obejrzymy wspólnie dokument zatytułowany Homoseksualna 10. Muza i z tej okazji moim gościem jest pani Anna Laszuk, dziennikarka Radia Tok FM, autorka książki Dziewczyny, wyjdźcie z szafy, a także redaktor naczelna magazynu Furia. Homoseksualna 10. Muza to tytuł polski dokumentu, który obejrzymy, ale w oryginale pojawia się słowo queer. To jest dokument o queer cinema. Zacznijmy od samego początku. Co oznacza ten termin? Trudno to tak prosto na polski przełożyć, ale postaram się nawiązać do LGBT, czyli takiego skrótu, który polski widz powinien pamiętać, albo LGBT po prostu. Chociażby przy okazji marszów równości i kultury tolerancji w Krakowie, w Warszawie, w innych miastach. LGBT, czyli po prostu tematyka geje, lesbijki, biseksualiści, transwestyci, transseksualiści, wszyscy, którzy nie są hetero. Tak możemy się umówić. I właściwie queer dla takiego postronnego widza, obserwatora, człowieka niezaangażowanego w ten ruch, w tę tematykę, znaczy to samo, tylko w nieco innym ujęciu. Czyli można powiedzieć, że kiedy się już całe to towarzystwo niehetero zaczęło emancypować, czy w świecie, czy w Polsce, no to powstały takie bardzo określone grupy tożsamościowe. Właśnie lesbijki, geje, osoby biseksualne, to nie to samo przecież, transwestyci, transseksualiści. Każdy ma swoją opowieść, swoje postulaty, swój sztandar. Niestety nie do końca swoje kino. Z tym jest właśnie tak, że tego kina równolegle nie było razem z kinem, które opowiadało o świecie większości, tak możemy opowiedzieć. Dlatego w pewnym momencie dopiero zaczęto wyłuskiwać. Krytyczki filmowe zaczęli wyłuskiwać te filmy, w których chociażby się pojawiły wątki, chociaż epizody, analizować całą historię kina i właściwie powstał taki sztandar kino LGBT, czy kultura LGBT. Ale co to słowo oryginalnie oznacza? Queer po angielsku od dawna znaczy dziwny. W takim znaczeniu nieco pejoratywnym, śmieszny, dziwaczny. Natomiast w latach 80. w Stanach Zjednoczonych zaczęto używać tego słowa właśnie w odniesieniu do mniejszości seksualnych, tak można powiedzieć, szeroko pojętych. Czyli tych wszystkich, którzy może nie do końca nie to, że muszą być nie hetero, tylko są nienormatywni, nie wpisują się w taki stereotyp, czy w takie w ogóle pojmowanie siebie jako prawdziwego mężczyzny, prawdziwej kobiety, jako tego czy tej, która ma takie marzenie, założę dom, będę mieć normalną rodzinę, 2 dzieci, będę żył porządnie, ubierał się tak jak wszyscy. Czyli to pojęcie odnosiłoby się może nawet do pana, gdyby miał pan taki pomysł, żeby być taki dziwny, taki queer, czyli na przykład żyć w poligamicznym związku, albo mieć, nie wiem, taki styl życia, który nie wpisuje się w tę normę kulturową, prawda? Żeby ekscentryczny być, troszkę tak. bardziej, Jest tak? to, od zawsze znaczyło ekscentryczny. Bardzo różnie pojęcie queer jest używane, bo oczywiście w Stanach Zjednoczonych odnosi się zarówno do praktyki, czyli do ruchów politycznych, ruchów społecznych i związanych z tym zjawisk, jak i do teorii. Judith Butler, już wydawana w Polsce pomalutku, można powiedzieć, że jest patronką czy matronką tego właśnie pojęcia teorii queer, która w Polsce przenika pomału do tych kręgów akademickich, uniwersyteckich, ale taki normalny człowiek, można powiedzieć, nie zetknął się raczej w Polsce z tym pojęciem. I na szczęście dzięki temu nie jest ono naznaczone żadnym pejoratywnym piętnem, bo szukaliśmy tutaj jakiegoś neutralnego słowa, które mogłoby określić tą tematykę, którą poruszają te filmy, które nie zostało jeszcze wyeksploatowane przez kulturę popularną, właśnie używane do naznaczenia czyjejś intymności, do określenia czyjejś intymności. I to słowo queer chyba jest dosyć duża w nim nadzieja. Ci, którzy znają, nie tyle znają angielski, ile się posługiwali w swoim życiu angielskim w krajach, gdzie angielskim się mówi na co dzień, wiedzą, że ono nie jest neutralne, wręcz przeciwnie. To jest obraźliwe słowo, które przejęto z ust wroga, tak można powiedzieć. Czyli to jest tak, jakby nazwać kogoś po polsku pedał, lesba, zboczeniec. I to jeszcze miało taki zdecydowanie seksualny odcień. Słowo queer jest obraźliwym słowem skierowanym do tych, którzy się w pewnej normie seksualnej czy płciowej nie mieszczą i przez właśnie ruch LGBT, czyli przez lesbijki, gejów, transseksualistów,
homoseksualistów i tak dalej, zostało przejęte jako takie afirmatywne. Tak, jesteśmy queer, jesteśmy tu i przyzwyczajcie się do tego. To było takie wściekłe nawet, można powiedzieć, zawłaszczenie tego słowa na przekór. Kiedy tak naprawdę to kino usamodzielniło się? Kiedy te wątki zaczęły się pojawiać po to, żeby opisać pewną realną sytuację, a już nie po to, żeby no jakby pewną tezę wpisywać, prawda, Trudno w te powiedzieć, filmy. bo te filmy sensowne już się w latach 30. Pojawiały. Nawet jeśli chodzi o ślady te obecności gejów i lesbijek, no to są one bardzo takie wyraźne. Chociażby film Królowa Krystyna z Gretą Garbo i Marleną Dietrich, on jest taki kultowy, bo tam wiadomo, że ta relacja między nimi w tym filmie nie jest neutralna, czy właśnie taka przyjacielska. Ona jest wyraźnie erotyczna i to wspaniale zostało pokazane. Natomiast chyba te pierwsze filmy, gdzie bohaterami czy bohaterkami były osoby LGBT, one nie zawsze musiały być takie złe, prześmiewcze czy jakoś szydzące. Już w latach 30. pojawiały się filmy, które właśnie całkiem nieźle sobie z tematem radziły, ale to wszystko zależy od tego, gdzie były robione, przez kogo były robione. Na przykład przecież w Niemczech przed Hitlerem, prawda? Jeszcze wczesne lata 30. czy końcówka lat 20. to był złoty okres klubów, kabaretów, właśnie pewnego takiego rozhulania nawet obyczajowego. Ale już w kinie w 1934 roku pojawił się całkowity zakaz w ogóle poruszania tego rodzaju tematyki i wprowadzania bohaterów nie heteroseksualnych. Bo 1933 rok to już był Hitler, który dochodzi do władzy, prawda? I to już jest koniec pieśni. Ostra homofobia. Ostra homofobia. Zresztą koniecznie przy tej okazji muszę wspomnieć o filmie dokumentalnym, który się chyba nigdzie tu nie pojawia, bo to jest amerykańska opowieść, którą zaraz zobaczymy, ale dokumencie, który został już zrealizowany w 2000 roku, paragraf 175, który właśnie opowiada o tych strasznych nazistowskich czasach, a dokładnie o momencie, kiedy osoby innej orientacji seksualnej, czy też posądzane o jakieś płciowe życie takie niezgodne z normą, były po prostu wsadzane do obozów koncentracyjnych. Jest to chyba najbardziej wstrząsający w ogóle dokument LGBT, czy też kina queer, który możemy współcześnie oglądać.